とんでもないのがいる。ここ、真っ暗だけど、落ちてよかったよ、ほんと。助かった。これからは、穴があったら落ちるようにしようね。道なりに進むと、教会を抜けて、塹壕に戻ってきました。さっきの、苦痛の聖母の気配は、今のところないですね。I bet he's not even got hair on his balls yet. Better not get those boots dirty. なんだかお下品そうな会話に、ちょっと見下したような声。舞台の中でいじめでもあったのかな。 This meant to be our new lieutenant. Someone should wipe that smug grin off his face. I give him 2 weeks in the trenches. He won't be laughing then. He'll be off back home to mummy in no time. In a wooden box, most likely. Lay off, lads. Give him a chance, at least.ヨハネスの所属している部隊。で、いじめ?これは、ドッグタグってやつだ。マックス・シュミント・ライプチヒ・クラグビッツ。この人は、ユリウス。生きてる?しかも、将校って、軍人の中では、お偉い人じゃないの?助けなきゃ。どうやら、あの墜落した航空機の方から声がする。今のは。あ、まずい。あれは、もう、助かるわけないよね。将校のドッグタグだけでも回収しないと。将校は、この航空機の墜落によって死亡したのかな。だって、将校は戦死したって話でないと、筋が通らないよね。そしたらどうして苦痛の聖母は出てきたんだろう。あれは確かお母さんが召喚してしまったやつだよね。どんどんわからなくなってきちゃった。もう、ここに苦痛の聖母と将校の姿はない。あれ?まだ生きてる?向こうの方へ連れて行かれたのかな?偵察飛行からの帰還後、直ちに報告すべし、本国における我々の作戦が敵に傍受された可能性があるため、最高司令部との通信は、司令号にある電話を用いて、パイロットが単独で行うべし。たどり着いた、ここが、司令号なのかな? Did they run out of real men? Everything's getting smaller these days. Lieutenant, he's nothing but a little prince playing dress up.A milksop for an officer? They don't give a rotting turd about us. Damn it. Damn it all. We used to eat runts like him for breakfast back at school. The upper class is here in the trenches. The rats will be delighted. Have we got any more canned milk? He'll need to grow up big and strong if he wants to make Daddy proud. Company, attention! 27 men present and correct, Herr Lieutenant.嫌われているというか、全く信頼されていないというか。Why does everyone seem to think I have some kind of influence over our new lieutenant in the chain of command? Do they think I can stop the churning of the war machine with my bare hands? As much as it pains me to say it, the only thing we have in common is our accursed name. そういえば。少し前から聞こえてた、舞台の中でのいじめっぽい発言は、この新任の将尉に向けてのものだったのかな。いや、でも、将尉って、位の低くない称号だと思うんだけど、一兵士たちにいじめられるって、それは違うか。何の音?ノック、してる。こっちの方からだ。ここだ。
that you, soldier? Was that you by the plane? My eyes. I can't see a thing. But they cannot deceive me anymore. It's all lies. None of it is true. None of it! うわ。生きてた、生きてたけど、助かるのかな？こんな重傷で、とにかくベッドへ寝かせないと。あ、私が連れてくんだね。ベッド、どこにあったっけ？こっちかな？Must inform Supreme Command.Kaiser needs to know what's happening here. The war isn't over. The enemy is here. もう、喋んない方がいいって。なんだか、私の予想ではこの人、助からない気がするな。We have to win the war, do you hear? For the fatherland and for ourselves.Don't listen to the traitors and deserters. Please, you have to help me. Give me something to calm my nerves. Something for the pain. There's a medical transport to the north.お使いだ。強力な鎮痛剤が必要そうだ。医療輸送車があるって言ってた。この司令号の中に医療物資はなさそうだね。外に行くしかない。カットしたんだけど、ここに来るまでにまたしても新任将尉への不満や不信感を募らせたメモがいくつか見つかったよ。兵士や軍医などいろんな方面から苦情が出てるんだ。 The boy will go far. Father always said soIt was his dying wish. Your father is gone. He built this house for himself, no one else. Lichterfelder, of all places. Also, he could send Johannes to the Cadet Academy. And now Paul, too. More heirs, more soldiers. That's all I was ever good for. The Academy would have done Johannes the power of good.You've seen for yourself what your coddling has done to him. It's a disgrace. ヨハネスにも何かあったんだ。ふーん、今回は将校が登場したり、不信感だらけの新任将尉に、家族の問題もまだまだはっきりしないところが多いね。どこかの区切りで一度整理するようにしてみるので、みんなはとりあえず発生したイベントを覚えておいてね。と、これ、馬車が大破してるんだけど、ここに物資があったりしないかな。モルヒネの薬瓶を見つけた。え、ああ。通路ばっかりだから、ぱっと見ではどこに向かえばいいかわかんないよ。ああ、そういえばモルヒネはどうなった？拾えてないとか言っちゃう感じ？最悪だわ。とにかく今はひたすら走って逃げるしかないよね。しかし
この水辺に浮かぶ木の板のせいか、足を取られて走りにくいぞ。やだやだやだ、捕まりたくないって。He's your son! Oh mon dieu, c'est un stuffis! You know I won't tolerate that language under my roof! Your father's words again! You cannot even speak for yourself! Where has my husband gone? Nonsense! Father was right. You've already warped one of my sons with your hysteria. I won't allow you to ruin the other! Where has my husband gone? Once Paul leaves, I shall be all alone in this house. Just me and father. ここ、カットしてて、みんなには見せてなかったかもだけど、屋敷の中で見た。お母さんの部屋と同じ面だ。これ、もしかして、普通の警部の正体って。やばい、正面から来てる。こっちだ。で追いかけるんだよ。あかりちゃん、調子はどうかな。逆にどう見えるのよ今の状況。あ、葵ちゃん、素敵な怪物に追いかけてもらってるんだね。そんな喜ばしい状況ではないのさ。ああ、どうしてそんなところから湧いてくるんだ。あかりちゃん、私、普通の聖護に追いかけてくる姿まだ見てないんだ。な、何が言いたい。後ろ見ながら走ってもらえると助かる。ウィリー、葵ちゃんは助かるかもしれないけど、私は助からないじゃん。仕方ないよね。誰か助けて。あ、止まった。追跡が止まったんじゃない。はあ、なんとか無事です。あれからは追われることもありませんでした。少し落ち着いたかな。え、このエリアにおいては自分の選択によって結末が変わる。エンディングの分岐があるんだ。子供の絵、楽しい音楽でママ嬉しい。お、あれだ、でっかいスピーカー。オーケストリンではないのか。そっか、オーケストリンの音楽は嫌いって言ってたもんね。主人公の実体験である戦争の恐怖がテーマなら、どうあがいてもバッドエンドの結末になりそうに思うけど。まだいるよ。うっすらと、見える。左の方に。しゃがみなら大丈夫かな?あ、やばい。やばいかな?何をどうすればいいんだ。このスピーカーの仕掛けは?そのスピーカーのようなオブジェクト。ケーブルが貼ってあるじゃない?それをたどればいい。だと思うよ。これ、来るよね。どこまで追跡されるの?ああ、構造的に、この水辺が追跡される範囲なんじゃない?ほんとだ、そうみたいだね。中央の木を軸に、円の範囲に入ると追いかけてくる。苦痛の聖母の追跡をかわしながら、ケーブルをたどって、スピーカーを起動させようってステージなんだね。じゃあ、これでいいのかな?なんか違うような。あ、もう一つあったよ。こっちだ。こっちがちゃんとした音楽の鳴る方だ。楽しい音楽でママ嬉しい。つまり、壊れていない方のプレイヤーを3つ起動させるのが正解かな。なるほど。そのプレイヤーの場所が、このケーブルの繋がってる場所なんだね。追跡も、リズムというかパターンというか、ある程度の距離が確保できていれば、捕まらずに進めそうなんだ。このステージ、クリアできるよ。あかりちゃん、成長したね。私も成長を実感してるよ。こういうホラに見つかったら、どんどん任せるからね。待って、それはちょっと考え直そう。これが二つ目のプレイヤー。あ、あの部屋にあった、マネキンだ。なんとなくだけど、この苦痛の聖母は、主人公のお母さんのように思える。そうだよね。私も、そんな気がしてたんだ。断定できる証拠は、出てきてないように思うけど、今までのイベントを繋げて考えると、スムーズにお母さんへと繋がる気はするね。これでスピーカーを起動させる準備が整った。行くよ。
何が起こる。普通のセーブが止まった。これでここのステージがクリアになるんじゃない。あとは動きが止まった普通のセーブに近づいて何かアクションを起こすんだろうね。動かなくても近づきたくない。戦争によって崩壊した家族、大事な息子を奪われ、夫からは理解されず、ただひたすらに尊厳を踏みにじられた。母親もまた、戦争の重圧に押しつぶされた被害者。ファウルの目に映った母親は、まさに苦痛の生活そのものだった。